ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas anapauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pinmasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, Nay, tatang. anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adda mo mabalinda? Jak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, ang nakay kamangan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka di ti parikaw. Jak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet egzamak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na kamot gayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay saak nga aglabad dito aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga minakas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan nga paburas dagiti bunga ti manggam. Si kamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayantan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga ro din kayam. Ay, sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando. Tapno at nakadua mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no? Ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na magraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Isu tinang italka kadagiti taga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, Eh, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? siguro intong bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw, ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Day tati jak amaw. Ang mandan sama imamanihar na computer shop kan printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita kang kwada. Nakita ka di met ti gayem mo ni Jonalyn? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay. Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot tan, antay. Nagsinnapatada ka no. Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Day tatisaan anak panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay. Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya't yung ka din, amang pili ak. Ay, numabalin la ko ma. Huwag nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wano saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsalita kami iti kumpare. Agsagana ka, tamangan no ikuyog nanto ti anak na anak kay tulagam. Anya kumati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka, tapno inton makisango ka. Saan kanto mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan ka mo't maestra! Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amaki asawa, iti saan ko nga am mo. Mamamumtaw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wano maditi ugali na. Ay, di ka man romanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kano madanon titawin ko ang nagtulagan da iti gayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya kano titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo ta. Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadin. Wan, Mami.
Jak pulos kaya ti pangedeng na. Angem, dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Angem, numabalin. Jak kaya ti mga sawa, iti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matlang aparakan ni kasinsin Romnick. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak amang kilatis iti dahi babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo dahi jay babae. Naggasat kat dahi na babae. Tama iranod iti sanikwa ni kasinsin. Dahi tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan amang namnama dahi jay babae. Naisarong kamat diti balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapantay di syudad. Taagsapol tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaiso. Nalaing tamot na may papaniti computer? Nangalatamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basitla ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan ka aga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanamijay, saan ang makiindaran? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review, tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayod ko nga ipalagik, tapno di mo malipatan, Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam, ti kasinsin mo, Asino mo't nga iti mangbantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunak man no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw, Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito, Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipud pa ubingda. May saan negosyante ni Junicio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua,
nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan kadagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pay am mo titunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti ka na maestra, kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga, tayo nakitaan dagiti daduma, Uun tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day ti agbalin nga abalayan ni ante. Ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti daduma apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerienda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti sarkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerienda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito, ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita? Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbiro iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho? Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong? Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag napag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awan trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damitan. Apay a pinagugtam ida. Awan lang arodan customer ko. Umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukata ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Wen, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran dita asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang ada pa'y may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pagna. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode. Bareng kayat da ati part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan to ipakada nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan? Taapay ati palayaw mo?
Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati ag-apply, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Angam no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti iti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw a suplado ti posta. Uwan nga rod. Kitaan nakit din iti pababa pangato. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbayin a libro ijay at ipay nalpas. Wan, nakadisuda iti dakil alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana i-bookbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pabukbind da iti kalman. Ita, agungat da pay. Awan nga rod para bookbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mo't ngamin ahusto ti pan nakabookbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikati makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka di ti pakaririmukam. Tikalalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya ti naramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kaslat na lalay ng iti siyap. Apay nga rudapim manaw kay Chay. Diyan mo. Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti siyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada pangkapwak amangungat kan ko na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanaw aklatan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka naw? Akabayatan nga orayan da ti panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak ta. Amuna ter aramiden na. Isong araw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itile. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti siyap mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Isuda pala ti makamo. Intalak mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo.
Tapnog kamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalina no adda kamot ditoy. Ang apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa'y lainikat do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ako kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka ka din ije shop mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di shop ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Maiso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti emplyados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dita computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paiket di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso, aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, ang mga no agungat ni boss na makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na, ngam awan ti umay, wano nalaka ti presyo, ngam adu ti umay. O sige, sika ti makaam mo asumong batkan kwa na, no kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ije shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba si takamali day jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabain akmet. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick, ngam ti didam mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli, iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnick, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na, gapu taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Wan, mami. No, dala makita ka, basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumit, nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Nuumay kayo iti pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro taawanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagat. Lipate mong imbagat. Anya da ito'y nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adu ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina ka kadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madlam mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maramidan ti kwarta niya. Ngam amang ano saan anak katurpos iti kolehiyo. Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal. Ada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patel-telak tupay. Nagtep-tepelak lang kahit. Anya ti inaramid na. Taapay apatel-telam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasan ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma? Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. San pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kaya't yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam.
Basta nagtulag ka nagsinapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan nyo iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no da diferensya ti babae. Kunamot ni uncle mo ang nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakitanan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenno saan. Sa balimat day ta a klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Immaduda. Ay na, narigat ti panawon ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ado ang nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Ang mga nukit-kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka. Ang mga nukit-kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagunta ko may din baba na tibayad dagpa-computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Ang mga pumanaw. Nagpartak tupay ti man ang agintod. Kan talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Kan madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mo't at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listang? Adun samat. Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan kwa na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabukbind. Boss, imbagtadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan, adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di amapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami mo't amasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbagta na isamir ang ti may dimawas paray.
Ado ti prutas agatangan may di takabangi pa nga ili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkam, timbaon mo, paray. Nalagip ko nga min titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko, paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, ito yaman nga oras, paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingran din to akalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawi din taon ni Junalain. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amuna day taan. Taan namin adun adaras ngayong bagak. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam. Apay ka di? Kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam ti panakisa sa umi ti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laungan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Ne, apay akas ta ti jar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam siyak nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan anatuloy da ito'y, idi nakita na ti resibo, ganti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick, iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali abangir, nalagip da Ricardo, ganti gayem na, titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick, ani Jonalyn. Pabainan na kumaday ito iti siyapa.
ngam amo ni Jonalyn ti insungsungbat na. Nasuron nga ron ti baket, kat pimanaw. Iti panagsarita da Imelda kan Romnik, at da singasing ni Imelda, iti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mo nga mon? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami. Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan kwa na. Diyak kaya papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan, ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam, nga ipaasawam iti anak ta. At da kano ijay syudad, kuna ni Pare Ricardo. At dan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kano ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kano a trabaho? Dayta ti saan tayo nga amo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmet kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. At dan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ang makiasawa iti anak ko. Swerte na, ngam, malas mo't ti anak ko. Ngam awan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo ang mangipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay? Sapay nagtaer ti anak ko. Adan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpos, antay? Marigatan, ada nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnik iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mo't mapanagay ay ayam ijay kompyuteran ti naramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga ron ngayon paramidak langan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumat ti customer da, manipod addan di agnagan iti lin akadwa na iti shop. Abangan no nalalaingam ni Romnik amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na, tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan kanu, tanalaing, nadiskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta, jak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay apan nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakkelan. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni Pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim ba iti kabangi-bangail ilay? Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya, tinangato. Wano mabigbig-big itigimong. Masapul a memorable ti kalay santo ti anak ta. Wan nga rod,
Anya nga ta ti aramidan ta. Dahil ti panunutan ta. Anya nga tano, mangtad tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wana, anya nga taaya at token ti mayan. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Aklase ta iti bigat. Mapantay ti shop na malpas ta nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko ana naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon, awanan ti kadwa? No kayat mo, di mga lakapay iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na, abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay a problemado ka, iho. Awan ti kadwak, edi siya, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglakasolusyonan day ta parikot. Di mga lakamanan iti sabali. Angam awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day ti alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak namin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay day jay alin. Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta? Shop adagos? Aginanata pa'y mat. Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog tag-review? Nakatugaw tamad. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan na. Si Kamat. Ada ka ni rumbang ama-amuan? Anya ko matirumbang nga mamuam. Iso nga ron nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag time may kayon. Kunak no saan kayon nga umay? Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay nga gyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't at talaga timayan mi dito eh. Agyaman na, tayo may kaya dagos apaman analpas ti klase, oh. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bindak pa'y. Cecil, yung kagumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit di. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Ay, pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin. Adan man banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya kumamat, insad. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Asino akordapya? Saan ka amawhatan Panagrik na katbim mabati sa ti tao na nga to ti dapan na iti daga. Asino ti dakdakamatem, insan?
Jak amo na agin didi ka, unuan niya. Di ka man, insan. Amo mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kayat tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunak no saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di takabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, takunak no adapay ni Tata. Imbagla akadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Ah. Saan ka di nga dakadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya mo dito syudad, pare. Si ka magaparay. At talagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman ako at bingay ko, paray. Nalakog aminan dagiti mangga. At man nga rodin at ikwartaam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. So amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabali na baybay at dagiti mangga kanda duma aprutas, paray. Isungaro dasikat itinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito yung syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito'y syudad. Ang mga no isuti kinasinarak ni Dionisio. Anya pa'y ngay, antay. Noon niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayam. Inikanak iti idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayam na dayjay alakay. Ha? Iti kabayag yu anagden na? Saan mo pa'y nga ammo no apay, antay? Diyak namin dinamdamag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, antay. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam. Anya pa'y dagiti sumaruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas pauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa. Ngam saan nga imanugot ni Rumnik. Tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam a Dionisio kan ni Ricardo. Ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da.
iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Romnick. Kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsubli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag ka laan. Ada ka din kayan ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapay nga awan karbengam. Numabalin. Jack kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahar iti reknam, tadi mo kayat alagipan? Saan mo't kayo ti kasta, sir? Taawan pa'y mat nagbalin akaayan ayat ko. Matlagayam. Apay nga rod adi mo kayat apagsaritaan ta? Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Nadi mo kayat, saan ka apilitan? Angam no kayat muntong ibaga, si sasaganak adumngag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang, iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Maladingit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin, apasakitak tinakam ni tatang. Kan, saan arumbang ama ibabain? Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag ko naamot anaragsak kami. Uray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag kuman. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti naimbag anakam. Anya kumati subsubalita man na imbag anakam. Idiubing kami, nalmesa kay Jay Karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apaya kasta ti saom. Saan ka nga inikan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse. May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa ngagpaysaw. Mabalindala ta ti agpili. No coin purse, when no paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang haraw, ta huston to no madanaw. Sa bagay, tapno saan to amatartaran ta da tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidain. Sir, apay anak kaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wansa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kan ko, ana? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, kaasi kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka. Tapno makita klaang anaragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak? Wen sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nanalakal ako, ma. Angam? Saan kumot atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawen? Asaan mo atanggal ti amin? Sir?
Naturay ngamin ni daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Ang imsan mat. Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Kasla, jacket nga ibuksilan pa ti amin. Ako, lipatan pa latin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atengal ti amin. Taapay ka no. Dayta nga ro ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Addan sa parikot na. Nadlaw ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao, napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo a parikot. Di mo pa'y maibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. Ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journalin. Ay, nananay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro na pinag-review ta, tapno damo namnaman ang makapasa No makapasa, masapol nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas manursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan to, niti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaadakit likod am amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitili ko dak, mami. Nakita kamin aming ming am day ta cellphone mo, iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin, tikit kita. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase, di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo, day talang amin ag-computer ti amom. Diyak agkamali. Day jay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gagman. Hi! Nujak agkamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iji komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumatan ti ado ti trabaho na. Siyak ngamin ti talken da Insan Rumnik. Anya ka di ti italtalatdakan ka? Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da? Kwa. Agla ko iti agduduma a prutas. Kasta gayam. Kat, imbagman ta manager ka gayam, mano? Insan, napintas mat jay trabahador mo iti komputeran Napintas talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan di adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Ha? Apay kumalok ngay. Armakit di adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang di adda siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sabali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no adda makita mabalasang. Lumagton sa mo ti matam. Ne. Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan nilin. Kasla damat karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta. Tama ka dadali ti mod. Insan, inton bigatan ti exam ta. Win nga rod.
Nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Ngam, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to ah. Una, sapay ko mata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka, Dagos. Tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin, basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, angam di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak, barang makapasaa. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito'y komputeran. Napanda nag-examin. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examen. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test, ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Ne, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase na. Review mo't gayam para itilet. Anya ngay dayjay, jak maawatan. Ay damagam to kada. Di ka pa masango. Makumi ko mak. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't langan ti exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan nagsika. Nang rona kanya, kaslabom tak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mapantan iti komputeran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambanog tirik na. Anya ayati nakabanugam. Kat nagriga ti exam ta. Ngamsi ka, ganado ka amapan iti komputeran. In love kan sa talaga. Awan sa matente ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron ngay mayak dito'y komputeram. Gawin man, di ka agawawid Agdalos ka man pa dito Anya, pagbalinandak a para dalos. Kada niyo kumadakas na. Awan pa'y matiburasan niyo aprutas. Kwa, insan. Imbagak ka ni Cecil, asyak ti para manihar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinan na ka para dalos. Apay ngamin nakastatimbagam.